This hīkoi is Tiriti led. It is mana motuhake inspired. E kore te Pāti Māori e tuohu. It is mokopuna focused. Look after our mokopuna. Look after our pakeke. And look after each other. Engari kē, kua whai tautoko rātou i ngā mahi i tētehi mema kua pana i te whare. Ko tātou ka ora mō te, mō te āke ake. Koirā te kōrero o tā, tā tātou kōtiro kei roto i te whare pāremata, ā, te kōrero rā a Hana, ā, ka whawhai tonu tātou, te iwi Māori, āke ake. I tangi, i tangi au i taku kitenga i ō tātou tāngata e, e tū ana mō tātou. Mō tātou te take, mō ngā, mā ngā mokopuna te take. Ā, nō reira, tino e poho, poho kūkupa ana, ā, hirahira tā rātou tū me te mea hoki, āe, ko tātou kei muri i a rātou. Ā, ka mate, ka mate, ka ora, ka ora, ka mate, ka mate, ka ora, ka ora. E taki ana a Hana Rāwhiti Maipi Clark i te haka ka mate whai muri i te wā pōti mō te pire o ngā mātāpono o te Tiriti. I tēnei wā kua 4 miriona ngā kitenga o te kiriata ki ngā pae papori Āukaha, Tahu News me Te Ao Māori News. E ai ki a Kristin Ross, tētehi o ngā kaihīkoi, he mea whakaohooho i a ia. Māori ake nei, Māori ake nei. Ka rawe ā tātou rangatahi e kawe nei i ēnei take, i ēnei kaupapa. Taimaha, he taimaha ēnei. Ka rawe ā rātou, Tō rātou tū ki roto i te whare pāremata. He manomano tāngata i hīkoi mai te marae o Apumoana ki Te Puia i te rangi nei. E ai ki te kaiwhakaahua ki a Te Rāwhitiroa Bosch, i noho ia hei kaihāpai i te kaupapa mai tōna tīmata i Te Tai Tokerau tae noa atu ki tēnei rā. Ko te wairua kei runga, ahakoa ngenge pai ana te tinana, ko te wairua kei runga. Inanahi i wehe mātou i Kirikiriroa ka tae mai ki konei. Tētahi o ngā tino āhuatanga, ā, ngā tino āhuatanga hirahira o tēnei hīkoi, i a mātou e takahi ana i te whenua mai Te Rerenga Wairua ki konei, āe ko ngā tūnga i, i ia tāone, i ia tāone. Ahakoa te ua me ngā hau o Tāwhirimātea, e kōkiri tonu ana te hīkoi mō te Tiriti ki ngā tiriti o Rotorua. Pau katoa te tāone, kī pai i te, ta, i te tangata, ā, rere ana ngā, ngā kara e, e pōhiri ana, te nui o ngā manawa e, e, kei runga te wairua, nē? Ko te kotahitanga ehara i te mea me rite ngā whakaaro. Kahore. He mana tō tērā iwi, he mana tō tērā iwi, he mana tō tērā hapū, tō tērā whānau. Hoi anō rā ko te haere ngātahi, koia kē ko te kotahitanga, ka, ka pūmau tonu Tātou ki ō tātou ake mana motuhake i roto i ēnei whakakotahitanga mai o te iwi. Ko te tikanga, hei āpōpō ka tae atu te hīkoi ki Heretaunga, hei te Tūrei ka tae atu ki te Whare Pāremata. Macy Kuki, māu kaha.